phambi kwethu sinabasebenzi baka-Metrox. U-Metrox yikhampani eyenza i-cleaning services. Specifically lena size kuyo ngabenza i-cleaning services apha eLandikeni Airport. Osisaba banengxaki, it's been inyanga bengabhatalwa. Eyona nto ke nathi yenza uba sibe ne-interest kwesi story yana. So if uyakhumbula last year, there was a tender beyayikhutshwa phaa eBisho, kuqeshwa ikhampani esuka outside the province lena yethu. And nabo ke ngoba nalo ngxaki yezikhampani zisuka outside the province, apho khona umqeshi lona xa kufuneka accountile, xa kufuneka ebhatala abasebenzi kunzima bafumaneke. Now basilo ngxaki abasebenzi abamazi oba ufumaneka phi. I-court nayo leni lapha bathi banengxaki abamazi kwalo mntu oba ufumaneka phi for obabhatala imali zabasebenzi. Bathi ke ever since bebeyiqalile usebenzela le khampani zange kubekhe inyanga babhatala imali ezipheleleyo or inyanga zilandelelana bebhataleka. But sibosisi khaniqale nizini apha nisebenza yintoni lekhampani, introduce le khampani yenu, ningobani and nisebenzele iphi ikhampani? Enkosi bhuti wam. Singabasebenzi bakwa-Metrox Cleaning Services. U-Metrox esiqale ukusebenza naye last year ngo-October. On the 8th of October wafika u-Metrox apha iyikhampani esikhutshelwa yenye ikhampani kuye u-Metrox. U-Metrox ufikile apha wasithembisa into yobana uzasibhatala kakuhle, sizawubhatalwa nge-20. Igqithile i-20 zagqitha yaphela inyanga akasibhatala. That was the first month. Yes, it was the first month. Seyiqala nje iqala nje ukupeya thina ibe kanti siyaqala upeya ku-Metrox sipeye nge-31st kaDisemba. Nge-31st kaDisemba kwakungona sifumana imali. iChristmas sizitya nje asinamali. Nalapha kasinika imali zigcweleyo. Umane sihafishela imali zethu. Okokuqala uyasi-underpay kwayena, ufike sesi-underpaya kwayena because bengasiniki i-rate le yakwa-Labour. So besibe nengxaki naye esaqala. Uthe i-excuse yakhe ke xa ethetha kakabhatalwa yena ngu-Public Works, of which thina singendawo kuloo nto leyo, siyasebenza thina siyaqhuba. Uyafika nee-chemicals siyasebenza, into engenzekiyo yokuba sibhataleke. And so that was the experience yenu nisaqala. Sisaqala usebenza naye, besiqala nodilishana nomuntu osebenza kakubi ngolu hlobo. Lahamba ixesha ke sisiwam, now that was imali nifumene nge-31st yes kaDisemba. Emveni koko kwenzeka emveni koko waphinda wasinika i-2000. Umane sicutha, umane senza loo nto apha until ngoku le inyanga yesine, on the 8th ka-October besigqiba inyanga yesine engasibhatali. Sisiwam, niyaphangela, ningabasebenzi, ninabantwana, nine-responsibilities. And uphakama kuwendlini usiza uza ngantoni apha nowena uhlala emdazana. So imali uyispendayo yepetrol and ye-transport for ukuza apha every day, but still namhlanje uselapha. Le nto ndiye ndadicide into yobana namhlanje masidibane singabasebenzi siphume ngokelibala. Kudala sikhalaza, andifuna uxoka ke abaphathi balapha ecourt bayazama usincedisa. U-Metrox le nto uyithethayo yobana kufika iikhampani zabantu abangekho kule province sikuyo. Umzekelo naye sisokole kwa ufumana kwa i-address yakhe. I-address ebenayo kwi-contract yethu yokuqala, it was 2-year contract. Wayebhalise i-address yaseKapa. Kweyesibini kwathiwa makayoyitshintsha ngu-Public Works. Kweyesibini i-contract ibe inamba yaseBhayi, address yaseBhayi, of which naye akafumaneki kuyo. Apha ahlala khona kahle kahle kuseGcuwa. Ngokwangoku uhlala eGcuwa, ufumaneke eGcuwa. Asikwazi ke ngoku umfumana eGcuwa. Xa siyifuna inamba yakhe simfowunela akabambi izifowuni, akasichazeli kwa address, uthi abasebenzi bazamtshisa cause ayisithi soda banale problem. Unabasebenzi abayi-15, sibayi-15 apha ecourt apha e-East London, nasemdantsane bayi-15, eVincent bayi-2, nabo bana same problem. Ufika apha akafike athi ngelinye ixesha xa sibuza into yobana ubuyifumene imali, utheni ungasibhadelanga thina? Athi niyabaza abantu baseQueenstown. Sithi thina usazi thina, just because nathi siyayinida le mali, siyafana nabaseQueenstown, sisebenza ngolaa hlobo. Wakhupha ilizwi elitshoyo kwenye igame wathi niyabaza abantu baseQueenstown, as if uthina asixakekanga njengabantu baseQueenstown.
akhasibe happy tu ngaye man tu. And siswam lo Matrox ngumuntu omnyama. Umuntu omnyama. Ngumuntu omnyama osuke eCape Town wazofumana itenda eEastern Cape. Understand sifeyila kwa understand kwakule into bana how can ba kwa public works anike umuntu osuke eCape Town itenda kube kukho abantu abalapha kwiprovince lesikuyo. Lanto wayesithi kwa public works wamakatshintshe iaddress wayibona uba yini imxabanisana athi ke so thina sizi SMMEs zalapha ePondweni batwa mayenzwa ibe iaddress yalapha and yayibona iphuma leyo still lam interest zakhe azikho apha enjalo now ilantika ke ngosisi wam it's been inyanga ningasamkeli kuyiwa kuDisember imeko zinjani emakhaya kunzima kakhulu kunzima gqithi hlala nabantu abadala sithatha imali zabantu abadala sikhwela ngazo for uba ube semsebenzini uma nethemba loba imali uzayifumana asisakwazi noboleka imali uwese lokishini asikwazi uboleka imali just because umuntu uthi uyavuka uyaphangela but awufumani imali and ke ngabanye abantu abayibelieve noyibeliever loo nto leyo. If unothiwa nithatha le message sithatha imessage enizoyisa kurhulumente malunga nale situation malunga nezikhampani bazithathayo ningazaziyo abantu abasuka kwezinye indawo ningathini? Singavuya kakhulu ubhuti wam because apha ecourt saqala 2015 usebenza ifike ithatha 2 years igqithe kungenenye singene kuleyo 2 years igqithe oko sasebenza ngohlobo 20 asina UIF asinantoni asina provident fund asinanto siyasebenza xa ubimkile sheka silambile umzekelo ngoku ndenza umzekelo ngoku iphelile le contract yalo mama bekusuppose sisayine i-contract ye-2 years yaphela yafika into ithi masayine i-1 year so thuka but isasayine then yonke iphelile nge-8 ka-October asizazi basisebenzela abantu even ngoku kule nyanga asizazi even upublic works akasiniki into echazayo akazi ukuthi asixelele wayezile nangokwayisithi izophela i-contract yakhe after 10 days izawuterminate then asiyazi noba sisebenzela abani ngoku asiyazi noba sithini yeba akho nto ivelayo ithi ngoku sisebenzela abani sibheka ngaphi naxa simkhangela lo mama i-address yakhe le ingafumaneka kufuneka thina sizikhangelele ngokwethu singabasebenzi bakhe. Yazi wena siswami apha ibuhlungu khona ngeyoba urhulumente lo ebekusuppose uba uyajonga exactly sawukhalaza xa ikhampani yam ndihlala phaa elokishini ebezoyijonga mhlawumbi masithi bekuthiwa bengabhatali abanye abantu kulula urhulumente yongenelela exact kule nto uyithethayo nisebenzela urhulumente but nina nilapha kajustice ibimele uba kwale mithetho yenziwa ngulojustice but ujustice akakwazi uyi-enforca imithetho yakhe kwezi khampani zimsebenzela binangoku ikhampani esebenzela ujustice ayikwazi ukwenza amaflop ayikwazi ukuqesha abantu without because umthetho apha imele uyabanjwa uyalandelwa understand but ke nikule situation kuyo and now if masithi ke ngoku imeko ile hlobo ezinibeka pha endlini aninayo into akusiya kuDisember anayo leyo goduka ngawo lo mzuzu and into endiyoyika yazi intoni wena siswam ndoyika le into ba iphelile i-contract uzonikwa imali zakhe uyoclaim imali zakhe zonke laa mntu lowa emveni koko itshansi uba niyifumane kwale benizisebenzele understand they are very zemfileni and if ubingurhulumente okhathalayo le ibimele uba uthi okay uyayibona isituation abasebenzi before sinike imali yakho iphelele yonke khawuqala ubhatala abasebenzi sive uba i-outstanding amounts zaba basebenzi besebenza apha so I would say kurhulumente mna before lo Matrox apunikwe imali zakhe njengoba i-contract yakhe iphelile understand urhulumente makaqale ajonge uba owamalini abasebenzi ingaba uMatrox lona ubabhatele i-UIF zabasebenzi then ke ngoku i-outstanding balance anikwe yona otherwise xa ikhampani lolu hlobo il-treat abasebenzi bingameli ukuba yaqindiswa kwaphela nangoku kulaa bhuti wayefikile apha bhuti wathi uzojonga into yobana wasibuza uba imali yethu zingaphi inyanga engasibhatala sikowazona fine samxelela then eyona nto ke ngokusipenikhisayo ngoku yile nyanga akade achaza into yobana akade asinike ezi mali zethu then ashiyeke ke ngona le kaMatrox anike uMatrox imali yakhe asinike yethu thina imali le uMatrox asowayona then adile noMatrox ke ngoku nemali yakhe because thina siyasafarisha ngoku asinamali ezizophangela asinazo into zokuphaya endlini abantwana bethu abakunzima even ubheke esikolweni but bendivile uba
njengometrox engabonakaliyo yena upublic works uthatha izinto zoklina azizise namhlanje besilinde loo nto ukuza zizisa namhlanje. if upublic works uthathe laa responsibility uthatha izinto azise zoklina nina niphakele upublic works masibuku because kaloku abonakala asinayo into ebhaliweyo etshoyo kaloku iproblem ilapho. kaloku wena sisi wam into ezizama uyithetha yilena urhulumente uyayibona into uba funeka zikliniwe ezikhoda and usebenzisa abantu abangena-contract kwayena upublic works lowo and aphinde kwa-public works abe nayo ilantika laa nto yoba azonika nina Ii-chemicals masebenze. but end of the month athi khaye nisebenzele yena benisebenzele Uzawufika umntu abuze umbuzo bekusuppose ububuze kwasekuqaleni abuze uba benisebenza njani ningenanto niyisayinileyo ofuthi xa siphume apha kule building sahamba sayohlala ezindlini kuzawufika kungena abanye abantu apha umntu uyathreatenishwa apha ngelungelo lakhe. yenu nantso ifiyo yenu yile yoba should niyeke uzozapha abanye abantu singayifumani kwaloo mali besasiyisebenzele. Yes, because namhlanje bhuti yabona namhlanje sithe sizusebenza sahlala phaa kulaa ndawo sihlala kuyo sityela kuyo sathi sanxiba iiyunifomu zethu ngelo hlobo sizinxibe ngalo sathi siqalisa kwa usebenza sibizwe ngu-court manager wasibizele eofisini yakhe wasixelela into yobana asikwazi unxiba iyunifomu sogqiba singasebenzi sithi sasebenza njani because asinamali. but u-court manager kusuppose uba kwayena uyangenelela kule into uthi abo bantu basebenzayo basebenzela ntoni uyazama but uthi uyohluleka akayazi makabheke ngaphi na. upublic works kaloku yonke imali ikhutshwa ngupublic works abaphendula izikhozo abantu baka-public works. Abantu baka-public works bona bayapeya each and every 15 bona bayapeya bona each and every 15 abanaxesha lethu thina siyaqhuba nomsebenzi. eyona nto ndiyayiva ke ngoku le into uba funeka niphake funeka siphangele just because yes now ujustice kunye nopublic works bathatha advantage exactly ngenxa yale nto bayayazi uba ni-vulnerable apha exactly. so I think kubaphulaphuli kunye nababukeli be-BCM TV nantsi imeko yileli hlobo apha ekhothi and abasisi abanamagqwetha bacela abantu abanobancedisa yabasenda and to ii-officials karhulumente ezi-enforcayo umthetho ezithi abantu mababhatale i-UIF abaqeshileyo. Yes, a company esebenzela urhulumente especially esebenzela upublic works you've got abasebenzi abangabhatalwayo, you've got icompany engaziwa i-ownership yoba iphina i-owner obiphina engabonakaliyo. Now i-question yoba xa kuno zininzi iikhampani ezinowenza lo msebenzi ezilapha e-Eastern Cape but urhulumente ase-Eastern Cape ustill usahleli nalo metrox engakwazi uqesha engakwazi ubhatala abasebenzi engawenziyo nomsebenzi wayo. End of the day urhulumente uzobhatala umetrox imali abe bengekho sesayithini umsebenzi usenziwa ngabasebenzi. Iyanideka uba ii-viewers or ii-officials or abantu abakwazi uyichana le nto lena bangenelele tu le nto lena uba zezi zinto besizilwela ezi sisithi ezi khampani zithi sifika zizobekwa apha e-Eastern Cape ziqeshwe zenzele into nantsi result ngoku iyenzeka apha ecourt and the unfortunate part yenzeka kwi-building karhulumente yenzeka kwi-building yakajustice. Masibulele bosisingoo ngesibindi nibe naso for uba nizomapha no akukho lula for uba nizoma phambi kwekhamera and kwale uba niyenzileyo iyenza uba nibe ngamaxhoba kwalapho uba niyithethe ezikhamereni but nilinde i-4 months yonke ningamkeli and sinabantwana ayikho nelantika nento ethi mhlawumbi next month so bekufanelekile uba nithethe. Yes, masibulele bosisi enkosini ngexesha leni. all right siyabulela nakuthi kuthi